Bueno, aquí estamos echando la pastilla a una moto de un taller que ya está probando el producto nuestro. Vale, el chaval va a proceder a echarle a la moto, a echarle la pastilla. Me voy a acercar. Para que tú se lo eches, ¿vale? Vale, estupendo, estupendo. Vale, bueno, pues ya tú me dirás, ¿vale? Con las dos, con la media pastilla que ya tienes, ¿vale? ¿Qué notas, ¿vale? ¿Qué notas en la moto? ¿Ok? Venga, pues, saludos.